E cumò spazi ae rubriche setemanâl di Gnovis dal Mont. Vierzìn chest apontament di Gnovis dal Mont fevelant di Argjentine. A Rosario si è celebrade inte sede de Famee Furlane la zornade de amicizie cul gustâ tradizionâl cun plui di 80 partecipants. A interessâsi dal gustâ e je stade Titina, la coghe storiche di Famee Furlane, che e à lât daûr cun voli atent ae preparazion de polente. Insiemi a tancj zovins di seconde e tierce gjenerazion, par tignî vive une tradizion che e sorevîf di 70 agns. Veronica Cominotti, presidente de Famee Furlane, e à ricuardât lis celebrazions pal 70esim complean dal Fogolâr il prossim Mai. Presints al avigniment ancje insegnants e students de scuele di lenghis Peraulis, une des tantis ativitâts de Famee Furlane di Rosario. E de Argjentine si movìn in Brasîl, in particolâr a Bento Gonçalves, inte provincie dal Rio Grande do Sul. Ent Friûl intal Mont e Regjon Friûl Vignesie Julie, insiemi al Circul Furlan di Sante Marie, a àn organizât un cors dedicât al mosaic artistic. A tignî lis lezions a son stadis lis mosaicistis mestris Mariella e Michelle Bonetti, diplomadis ae scuele mosaiciscj dal Friûl di Spilimberc. 14 i partecipants, ducj di origjin furlane, che intes 48 oris di formazion in sîs dîs a àn vût la oportunitât di cognossi l'univiers e lis potenzialitâts di cheste art. E ae fin dal cors arlêfs e insegnants a àn volût mandâ un salût in marilenghe. Sintìnju. E cussì si conclût ancje il nestri apontament di Gnovis, che al tornarà doman, simpri aes 8 mancul 20 sot sere. Mandi e buine serade, riviodisi.